Javier y les presento mi bike check. Mi manubrio es Demolition Suburban de Signature Chris Doyle. Mis grips son With the People de Warrior. Mi poste es Profile Racing, medida 45 milímetros. La horquilla es Superstar 7075, la T6 Neutral. Masa delantera es Animal, la Javelin de 36 hoyos de Birlo. Mi par de aros son Flybikes 36 hoyos, doble pared. Un par de llantas es Primo Cometa, medida 2.25 lisas. Asiento combo Flybikes 1. Masa trasera Trickbike de 36 hoyos. De drive de poliuretano de 9 dientes de Birlo. Cranks de 3 piezas Profile, medida 175 con eje de titanio. Pedales Odyssey Twisted. Plato United de 25 dientes, Signature Nathan Williams. El bottom es español de 19 milímetros, Profile. Peg es Flybikes de aluminio de 110 milímetros. Chains o cadena es KMC modelo KSL. Mi headset es Flybikes en cromo. La bike completa está modificada para darle al street, al parque o al dirt. Según la modalidad a la que la uses, la puedes modificar. Con esta bici llevo aproximadamente como 6 meses dándole ahora sí que en street, parque, también un poco de dirt. Todas las piezas son aptas para durarte algún tiempo, depende si le das mucho, practicas poco o el uso que le des.